never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got any.
Сердце твое, хочу я быть всегда с тобой рядом.
yandı içimde. Damla gülüm, kara saçlarım, bakıp duymuşlar gülsün. Yanımda yanımda, damla gülüm, kara saçlarım. Azizim gülüm seni, selam gülüm seni. Burada yatıram, uykumda gülüm seni. Azizim gülüm seni, selam gülüm seni. Burada yatıram, uykumda gülüm seni. Bu kadar yaşlılara, çılgınlık yaşlılara. Ruhum yandı ya, gözlerim yaşlılara. Bu kadar yaşlılara, çılgınlık yaşlılara. Ruhum yandı ya, gözlerim yaşlılara. İçim ya. Kızım gül olmayaydı, sana sormayaydı. Bir ömür bir ömür, hiçbiri olmayaydı. Kızım gül olmayaydı, sana sormayaydı. Bir ömür bir ömür, hiçbiri olmayaydı. Bu kadar, bu kadar, bu kadar yaşlılara, çılgınlık aşkına. Ruhum benden ya, gözlerim yaşlılara. Bu kadar yaşlılara, çılgınlık aşkına. Ruhum benden ya, gözlerim yaşlılara. Damla duman da sana
Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. А вы как здесь, на твой нежное тело руками касаюсь, и нужен сейчас и здесь. Пока с нами любит до касаний, то не из ума половина. Понимаешь, что мне не любит. Я хочу по ритму антенну, спокойно решать на тебе стану. С тобой, с тобой. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Тебе пропадают те полосы, и тебе даже не знаю по имени. Скоро с тобой скорость, это любовь, мы с тобой не придумаем. Давай, малыш, посмотри мои очи, видишь, что мы заболели мы очень. Все, что захочешь, просто поверь, отключи этой ночью. И даже если мы с тобой больше не встретимся, просто знай, детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Королева танцпола,
O'z elingize, yüreğinize sağlık. Güzel dans yaptınızlar. Rahmet. Harmaya sizler, harmanglar. Şu bar oldigan bay bo'lsin, milyoner olaylar. Muzikani kabi qamat o'qishidi. Şu Amerikadan girdik, Bag'doddan chiqdik o'qishidi. O'zbekga o'tib ketdik. Azizlar, davramizda ikkala yoshni to'y tomoshasini davom etmazdan şu to'yning boshidan mo'sh oydan o'tib ketdik. Şu ko'p og'aynilarimizdan bir taklif tushib qoldi. Shunda şu Elajon akamizning şu bo'ylarni to'ylarni tutib o'tirganlar. Bugun kelin poshshamiz şu Elajon akamizdan bir iltimos tushib qoldi, doğanlardan bir iltimos tushib qoldi. Elajon akam bana bir yardım etib ketsangiz shu. Bugün şu to'y tomoshamizda azizlar endi kechdan kech yo'qshi. Bugün şu kelinayimizdan aka-yu ukalari keldi, apa-yu singillar keldi, xala-yu amma keldi. Fakat otajoni kelmadi. Bo'ylarimga niyat qilib to'ylarimni ko'ra olmagan otam bor. Do'stlarga o'xshab nabirali bola olmagan otam bor. Qana endi 70-80 yoshga kirsaydingiz ota, 50 yoshga yetolmagan otam bor. O'zlasam ko'zlarim to'ladi yo'sa, ayting, boshimni o'ray qaysi bir dosha. Ajal qaramaydi ekan katta kichik yosha. Didorona doyolmagan otam bor. Kelin aramizdan ergetgan, farzand og'aynilarning yurakida yashab yurgan kelinayimizning otajoni Ömürsak ağamın ruh arvayını sadedi. Şu bir minutlik demişlik bilen yalkamanızı sizden iltimas kılaman. Atası ölmegen kim var? Anası ölmegen kim var? Kilinin izzeti için atasının ruh arvayını sadedi. Bir minut ordunuzdan durup rica ederim demişlik bilen. İzzat qo'rlari izzat turganingizga rahmat. Salomat bo'linglar. Jonlaringiz tanlaringiz sog' bo'lsin. Shu otasiga bermagan yoshni Alloh farzandlariga bersin. O'g'illi, qizli bo'lsinlar, molli, mulkli bo'lsinlar. Bugun ukamiz Serdorbek, Arslonbek, ukalarim tabriklayman. Serdorjon, Arslonjon, yeganlaringiz qo'y bo'lsin. Go'raningizlar to'y bo'lsin. Dushmaningiz bor bo'lsa, ko'rib bilming kul bo'lsin. Minganingiz Mercedes, so'nggi model Lexus bo'lsin. Qalaversa, şu yanınızdaki malikalaringiz bilan baxtli bo'linglar. Fermada mallarınız olsun, uyda bir topar ballarınız olsun. Ülkeler zoru maqtadimmi? Serdar Arslan zoru maqtadimmi? Toydan so'ng coşasınlar. Salomat bo'ling. Sizlar o'tirvering, turvering, to'ydagilar chapak chop edi. Bular bugün azartda bular, azartda. İkki kuyov, ikki galay qachon yurib turdi? Salomat bo'ling. Keling, klassdoshimiz bor ekan. Bugün ko'klarga o'tgan yoshlarni tabriklash uchun Arslonbekning klassdoshlari bugün davramizni hurmatli mehmon ekanlar. Klassdoshlar, sizlarni muzika bilan davraga kutamiz. Keling. Keling azizlarimiz, ishdan kech yo'qshi. Klassimizning o'qitalar yaptı, 5 kishilar yaptı. Klassdoshlarga to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Arslan, klassdash, Elajon yenge, to'yingizlar muborak bo'lsin. Eng yomon kuningizlar shunday bo'lsin. Endiki bortlara, beshiklarga kelaylik. Serdor aka, o'layinga, sizlarning ham to'yingizlar qutlu bo'lsin. Eng yomon kuningizlar shunday bo'lsin. Qachonki eng baxtli semyonimizga o'rnak bergan bo'lsa, shu ikkingizlarga semyonlar o'rnak beraylik. Hamisha baxtli, to'xtli bo'lmay, hech qachon yuraringizlar so'lmasin.
Klassdaşlar konvertin içine denejli podarka getiribdi. İçindeki pulu alasan. Koşunlu salon, duty balon, bıstrый на обгон. Alıp binesen taze çıkana bolon. Abolon pulun getiren klassdaşlara uğrayın çabaki. Arzıydı. Uzatımız.